Botor kimi kachong. So hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tangte pini kaprek video lo, non ne video play dan ke netum rong gari le belang non ta. Si non bang ke netum rong jo pini bang ke non netum rong gari lo tum long di. Pini konat tong dai mo dak le te dak pathan pai di. Non bang netum group tong kuyo mamane dok pilai yo. Mo ladak lelo si meeting ni pini ni ason armu lapaklang lapai di. Non bang ke netum lele lang mane di. Lapaklang lang non mo se video lang mesen pute hala like, comment, subscribe bang ke ting jenang nelo. Tangte non bang ke lata bilang di. Ako kaprek kaprek lele ta paklang ko ko de. So hello guys, non bang netum alom o rest lang dah non netum hapu phi tempe meeting chinghong lang. Phi mane phi group jo non pu anam paklang. Oh, ni non lapu dak gari kesang kone imhor chine ma imhor chepaklang he. Nangpaklang pon prui prui pada ho. Paklang pon prui prui kali lo paklang. Lapu dak ke paklang, paklang japo. Oh. Ka ho dak ke le anda ko paklang thu japo. Lalo athema la. Non ne lapu sunang ho de. Athema neli video along ma kepaklang ma ke ili Karbi atum imhor chepangbo beden ma chetheklong lok nang kachepachini atum aphan he. Ne non nangpaklang ponpo ho. Oh. Non bang ke to kori. Yo. De ho, yo. Neli rong karsa ho lo. Oh, yo. Ubai netum rong pen klengsar pulo he. Yo. Tar mane ne non bang pu, ene chepaklang be hadi non ako bang ha. Dak non gari along do-an kachetong an pu isi pu chepaklang pu pu yan de kar ha. Yo, ne non pu mohor hedi ho. Yo. Dak naidu atum arleng dopik yo. Ne non an ma pu nangpaklang pon un-e lap tame pu ne pu pene prui prui pada hedi ho. Yo, pu dom na. Yo. To netum ta. Yo. Kadang meeting de ipu. Yo. Ta pu ni ta. Mane pini ke interesting mati de pini. Hoda dak ne non bang ke dak bang ke ne netum a-group mane netum bang rapet dam rapet pu chepaklang siroi mo hodak le late koson koson ne nangpaklang pon pada ha. Yo. De ha netum. Yo. Ade pu ne nangpaklang pon prui prui pada ha. Yo. De ha netum yo pu ho. Lang me o. Lang me pi ko lagi. Nanang ni lo la, pina dun me de. Pina dun mo nang pu lo. Chalo yo. Yo, karena ne dak toisi ani nangpaklang lap lo mati non bang ne dak bang ke ansen paklang lelo hala dak. Meeting a-place along nete ko kopi koson ma dak paklang pon pada ha. Tangte guys, non netum dak a-program along nanglelo, non netum gari sunbomlo, non ne hodak pu bahar pu paklang pu kanan dor along ne di. Da, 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 non bang netum si. Armu do be, armu do, soban lapen netum non sunbomlo. Non netum be gari amen ye Lumon, kode Lumon, kode. Naman. Tangte yo, non group atum pen dak sunlaplo non. Non bang la ne netum gari photo shoot Dillai adim nanglelo non bang ke, a-meeting a-place bang ke, thalang, mo nangpaklang pon non netum group atum bang yo, kadokave, kadokave dak dosa yo. Yo, non bang yo. Netum gari bang ho pu pasang namlo non bang netum dak, non netum dak, committee atum pen dak chinghong lang yo, non bang hedi netum. Non bang lang keso sa jo nampon ke sile dam lapo anote ko dak. Adim an pale thupo, hodak adim longle detlote kelang me nai. Amonit aphan nangpaklang mo netum. Tangte bang ne bang nangpaklang paklang le ta konsi pini armu chetong ansi bune arleng ong ma labang si paklang po. Tangte non non mo chonghong chuchon de ha. Tangte guys, non bang netum dak program nanglelo non bang netum non a-gate arlo nanglutdunpo lasi ne non hedi. Yo, isi garden do pina yo. Yo. Garden nang solo lahai, garden te garden na. Garden do. Lasi non bang netum pini bang ke dak meeting arlo pen mat kelutdunpo lasi ne hala gate along hedi nangpaklang lapu de dak lasi hala nai langdun ta kecheng be yo nang langdun thorno. Gate non mane adon ri. Adon ri hedi. Tangte non bang ke, der pen non bang back camera pen nangpaklang ponpo de ho. Pen de ho. Yo. Pini a-meeting lo de ho. 50 Annual General Conference lo de. Karbi Student Associations. Non netum dak sor si dak meeting dunpo yo. Puni doso yo. Ante puni netum dak pulo lutdun ni. Yo. Oh. Da. Da. Yo, pini adon ri lo de. Nang ko yo, armu do sop dak ve armu do vekan lapen. Arlo lut chok den anso se kelang me do la. Arlo kopi pini ason mo paklang pon kebom pada. Yo, netum non dak arlong lo dalo ho. Yo. Ada pini dak ason mung kedo-an pu nangpaklang lapu de ho. Da, pas pu. Mohor dun pu na. Mohor dun pu na. Da. Yo. And also we have our special guest, Doctor Tuliram Ronghang. And also we have our Minister. Oh, ini lo yo. Sini, sini. And also we have our Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly. Kone te ludunong le lubo. Tangte non netum abang ke pulo yo. Yo pini une do sob yo. Hala da othai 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 te na yo. Yo. Chai se tinggal lo thai dong ne lo pu. Arlo an lo te lagi menang kau bayu ka. Tangte guys, non abang dak netum non meeting chengbom apo yo. Tangte non netum abang dak meeting arlo nanglodet pen non netum hedi. Ason mung dak pipi dong, chatai arlo kedo ne isi ahormu angkli sini nangpaklang lapu yo. Pen dak kelang me kelang me ahormu paklang lapu netum ampen. Tong thepu do hako iphi, sarpi kanghor angtong dak lo non nangpaklang. Lapen lapu angtong seng yo, chikimo, pipine dak ili Karbi atum ke kachikimo yo pipine dolo hedi, ne angtong si nangpaklang lapu hedi dak. Labang ke isi kopilo ne yo, ta dak amen bi beda mati yo. Hala ta isi ili Karbi atum kenang, buruk. Yo, tangte dak abang ke ilitum Karbi pu tangte dak ke ingtong thepo. Ingtong ri khangra bo. Oh, ha. Yo. Yo, pu netum nangthan lo lake. Hak lake. Hak. Oh. Hak pute hako pe ili Karbi atum nangkeplang cheng ahak lo lake. Hak lo lake. Ilitum theng-en dam pipine dini. Hankiri hak. Oh, theng-en ili haniri. Hankiri hak lake. Haniri hak. Konat pen hani nangtum ke? Rongmoi pen. Rongmoi. Yo, latum dak ko-an pening kangsam pen dak meeting nangchetongdun. Khobor sobor pakar bo. Oh, pakar. Tangte ne non abang ke dak back camera pen so ahak ilitum Karbi ahak ne non nangpaklang bo de ho. Nanglangdun non nangtum ta. Oh. Karbi atum ahak isi han arloso atum Korjang Mirmir atum han kiri dam ahak lo de yo. To. Ne nijon chihek mati di yo. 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 Tangte pu Korjang mohor sini apa pun to pige. Yo. Da Korjang lo mama ni hak dem ekdom. Tangte de. Non ako dak pen paklang dak pen non. Dothulang dak. Lake ili Karbi atum asembur lo yo. Dak mohor chini atum sob yo. Dak thek mohor chini bom bom la hedi. Dak do-an abiang. Lake Anglong lo pini meeting apotlo lake, la Anglong mane. Ne, ho pu first kecheng pen amen nangpu lapu de. Da. Inglong pho lo de lake, Inglong pho pute dak amen do lapu. Dak ili Karbi. Inglong pho pute konolo lo amen pu nangtum chining duk, chining tung duk thai mati di. Ne Inglong pho jo. Isi, hini, kethom, phli, pho. Laso Inglong pho amen ne non nangpu pu de ho. Jo. Kepho cheng Inglong abang ke Lijang, lake Lijang lo de. Ako second nam thupo. Second nam thulo te lake Hanjang. Ako hala puthar abang ke, tharang de puthar abang lapu. Tangte lapu third a-Inglong abang ke, labang ke Kronjang. Jo, dak asembur sembur dolap lo de. Ako la isi Inglong abang ke lake. Labang isi asembur abang de ha. Tangte ako la non next abang ke Tungjang. Dak paklang pon tangte te labang ke Ijang abang ne puri pon lake yo. Tame chokle he. Non abang ke dak ta ko kaprek paklang. Tangte guys, so ma katu ta, ha? Oh, ne dak hala Karpini a-meeting a-Inglong pho amen anta ne nangpachini lap ladak kedo ason ason amu anta ne ya tame nangpaklang lap hedi. Lapen non abang ke netum pini dak naidun ke si lahai chikimo pipi ne anta nangpaklang longlo, non abang ke ili chepaklang nang mate si muhor kachine ma konto armo ong ma hedi. Lapu abang Karbi hem ayo. Karbi hemtun system lo de lake. Karbi hemtun lo lake. Karbi hemtun. Karbi hemtun angkong na bidang ko nito. Kardom lo. Yo. Yo. Karbi hemtun lake. Ha? Kalang tu. Lake. Karbi hemtun. Yo. Ilitum Karbi atum akhei pute hemtun ne dovek nangpo. Ason mung dolap lo yo. Lapu ke chong pipi ne ma ngok pipi ne dolap lo yo. Yo. Bangdung kesang to arum pon dak ke yo. Yo. Dah. Aku dah dulu ayo, Karbi atum dah aphrang ke arum lo. Ke hong na lo pon. Cholo, hapu ke hong lo. Lapu abang bang kesang sang arum atum abang. Tangte non dak ili Karbi hemtun nangpaklang dalote dak 50 mane ningkan 50 bechok. Dah, dak lo ma yo. Non abang na tu yo. Laso hem arlo non si itum ningkan 50 kechok pen nangte photo yo mason mung dolap lo yo, si dak imhor kachibi adim. Yo. Yo, mama imhor ne dolap lo yo. Botor ki kachelarpo non mong. Non meeting pu dobom athek dong pu chedam chevang bom ya lo non abangke yo. Gari jam sab. Dai tam hala, I love Taralang, tho, I love Dillai pulo nami nang bo. Pini gari doso bo. Ane ne sodak mai man video pon dak pini hudang ko nangpaklang pon thupo de ha. Pini a symbol lo de ha yo. I love Dillai tha de. Langme sab yo. Non mai netum dak program along langdundet pen non mai netum gari parking adim yo. Gari parking adim nai chelang. Yo mai thok yo. Kono na pen gari dak do lap lo pini. Music ke music da jo. Non netum ta non si gari kachiri mai si gari pini dam hedi. Non paklang lapu. Da. Ha. Jo. Gari tu gari le. Dopik lang dak pini gari chetong hedi anso sela. Hini tum ta pu mane gari nang alam o gari along vangrai pu si ne paklang yo. Yo. Gari te gari dak lang, gari le lang thai te, gari le lang le te lang thai masi. Kalang, kalang. Lapen ke hem konglong le adung le lang le pati achar me avi. Lalo yo. Non dak do-an ave ane hem konglong lo ya gari le di ke di. Yo, paklang. Gari kali motor. Bus, bus. Yo. Konat lo itu gari ke to. Bus ke la yo. Len yo, do sob yo. Yo. Apo size do. Halo pulo. Ho lagi ho, tung ho pi ho. Hoi, itu gari ho pi ho. Ho yo. Yo. Ho lagi hala naman. Yo. Gari do sob yo. Dala pu ek pak phuri le na ho, puper ho. Gari paklang labi na. Gari papak. Yo. Ane non ba ne ko-an tong gari do ma dak pu tong si paklang lapu gari yo. Yo. Rot, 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 lo. Lapu ke bus Ultra pipin gari dolap lo de ya. Yo. Danang ke itum hola music ho. Yo. Bus te bus lo pini ke hedi. Yo. Hello. Hello. International lo lagi, international mein pahunchega. Ya, ya, ya. Yo. Kadokave dak nok pini agari konat pini bang agari ani pini dak. Pinang ke dolo ya meeting thi ulo mati. Yo. Koi bus le. Pen ke hola naman ba bang hola netum nai gari le a bus te. Pen bang ke music da. Naman netum yo. Ako naman netum ke hadak. Ora nangpaklang lo yo. Oh. Yo, lapu music da lo pu yo. Tangte netum alam o kam dalan pe hala dak ako a program mia meeting along hedi. Hoda hoda kono paklang pon thupo bom po de ha. Hi guys, non mai netum yo hem chedam lo pini meeting kedun be hedi yo. Non dak khali lang yo, non group atum chinghong lang yo, group atum vang pu non. Non group atum chinghong bom po.